Bienvenidos a mi canal de YouTube. Hoy tengo una invitada muy especial y voy a grabar el video del tag de las mejores amigas. El video de hoy consiste en que voy a hacer 10 preguntas sobre mí y mi mejor amiga va a hacer 10 preguntas sobre ella. La perdedora va a hacer un reto muy feo. Va a comerse un limón. Esta es mi invitada especial. Ella es mi prima Sauri, con quien voy a hacer el top de las mejores amigas. Las preguntas: ¿cuál es mi comiquita favorita? Dora la exploradora. No. Ahora vengo yo. ¿Cuál es mi color favorito? Di. De una. Digo, Rosado. sí. Siguiente. Ajá. ¿Cuáles son mis maestras de segundo grado? Ay, tío. Está como difícil. La maestra Nanita. ¿No? La maestra Derquina. No. No sé. Mis maestras son Gladys y Andreina. No, bueno. Bueno, ahora vengo yo. Ahora vengo yo con mi segunda pregunta. ¿Cuál es mi animal favorito? El oso panda. Ay, sí, estaba fácil, no se vale. Ahora vienes tú. ¿Cuál es mi comida favorita? Tu comida favorita es la pizza. Sí. Ahora vengo yo. ¿Qué estudio yo? Computación. Sí. ¿Tienes? ¿Cuál es mi animal favorito? Tu animal favorito yo creo que es perro. Sí. No va todavía. ¿Mi comida favorita cuál es? El pastel. Sí. Te la sabes toda, Ana Valeria. Ahora vienes tú. ¿Cuál es mi animal favorito? Ya eso me lo dijiste. ¿Qué cosas me hacen molestar? Te hace molestar. Bueno, no hace mucho te hacía molestar tomarte fotos. No te gustaban las fotos. Hace tiempo, pero ahora no. Ya no. Que te echen broma. No. No sé, ¿qué te hace molestar? Que le pegan a mi hermanita en la oreja. Ok. Vengo yo. Algo que me pone triste. Que te molesta. Sí, pero no me pone triste. La lluvia me pone triste. Tienes tú. ¿En qué año nací? Naciste en el 2009. Sí, pero Vengo yo. ¿Qué tipo de música no sé bailar? Piensa bien. reggaetón. No, la salsa, no sé bailar salsa. Siguiente. ¿Cuál es mi actividad favorita? ¿Estudiar? No. Mi actividad favorita es hacer pijamada. Ay, cónchale, ¿por qué no pensé eso? Ahora vengo yo. ¿Qué me gusta más, la playa o la montaña? La playa. La playa. Sí, la playa. ¿Ahora vienes tú? ¿Cuál es mi postre favorito? Helado. ¿No es el helado? Favorito. ¿Cuál es? Torta de 3 leches. Ay, cónchale. Vengo yo ahora. ¿Cuántos años tengo? No. Perdiste ya. Siguiente pregunta.
Tengo 24 años, Ana Valeria. Siguiente. ¿Ahora vienes tú? ¿Cuál es mi playa favorita? ¿Tu playa favorita? Ay, Dios. Playa Colorada. No. ¿Cuál es? Pescadores. Ah, ok, no sabía. Ahora vengo yo. ¿Cuál es mi sabor de helado favorito? Chocolate. Sí. Bueno, yo tengo otra. ¿A qué animal le tengo miedo? Tigre. Al tigre, bueno, sí. Pero hay uno que le tengo más miedo. A los ratones. No me gusta. Ay. El reto, come limón, come limón. No quiero, no Come quiero. limón. Bueno, y como Sauli perdió, le toca. Comer limón. Ok, vamos a buscar el limón. Bueno, aquí está mi prima Sauli cumpliendo el reto. Comer limón. Cómetelo. Ah, Bueno, este fue todo mi video. Espero que les haya gustado. Gracias. ay, Chao. chao. Ay. Pero ya me sabía la respuesta. Yo sé. ¿Ahora vengo yo? Sí. Ok. Ahora vamos con mi pregunta. ¿Digo así o qué digo? Pero ella es la que tiene que decir eso. ¿O cómo? No. Siguiente pregunta. Te toca a ti. Di tu siguiente pregunta. Dice ella. ¡Aló! No suena. El panda. Ay, no, otra vez. Pero no puedo decir el panda. ¿Cuántos años tengo? No puedes tardar tanto. Rápido, di un número. Y duro. No. Perdiste ya. Siguiente pregunta. Tengo 24 años, Ana Valeria. Siguiente. ¿Ahora vienes tú? Ahora vienes tú. Habla duro. Es la última. Ya, No. Sauli. Y el video se va a tratar de